El estrellón. Come 13 viajarás otra galaxia. Desde luego que se lo inventan. Sí, pero están ricos. Ten cuidado con terceiro. David. ¡No! Pois eu tamén me vou. And if there's someone you can't live without, then do so. And if there's someone you can just shove out, well, do so. You can be my Yoko Ono. You can follow me wherever I go. Be my Yoko Ono.